Bonjour à toi qui te lèves avec un poids invisible sur les épaules. À toi qui te bats avec des pensées qui ne te laissent pas respirer. À toi qui avances parce qu'il faut avancer, même quand le cœur voudrait se reposer. Que la paix du Seigneur te couvre en ce moment même, comme une lumière douce qui apaise les tempêtes intérieures. Peut-être t'es-tu réveillé aujourd'hui avec des questions, des inquiétudes, des combats dont personne ne connaît la profondeur. Mais Dieu, lui, sait exactement ce que tu traverses et il ne te laissera pas sombrer dans la fatigue émotionnelle qui te guette. Tu n'es pas ici par hasard, car cette prière du matin est une réponse à ton besoin. Un rappel que le ciel a déjà entendu ton soupir. Il y a un secours qui vient d'en haut, un secours qui ne faillit jamais et qui n'abandonne jamais ceux qui crient vers lui, même à voix basse. Et aujourd'hui, Dieu veut te montrer que même quand tout pèse sur toi, tu peux lever les yeux. Le psaume 21 commence par ces mots puissants: « Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Mon secours vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. » Psaume 21. Et si cette question résonne si fort, c'est parce que ton âme la porte peut-être telle une prière cachée, une supplication silencieuse qui cherche un refuge. Parfois, on ne sait plus vers qui se tourner, vers quoi espérer, comment continuer sans s'écrouler sous la pression. Mais Dieu te dit aujourd'hui de ne plus regarder au poids de ta vie, mais à la grandeur de sa présence. Ce verset n'est pas une belle poésie, c'est une direction, une invitation à ne plus fixer ce qui fait mal, mais à orienter ton regard vers celui qui peut tout. Il te rappelle que tu ne peux pas affronter la montagne seul, mais que tu n'es jamais destiné à la gravir sans la main de Dieu. Il est ton secours, et ton secours est déjà en route. Il arrive que les jours semblent interminables, que chaque minute soit un combat contre la fatigue du cœur, contre la pression des responsabilités et contre les pensées qui tournent sans cesse. Mais Dieu n'est jamais fatigué de toi, jamais lassé de tes prières, jamais absent de ton histoire. Lorsque tu n'as plus la force de tenir debout, il vient te soutenir. Lorsque tes larmes se font plus nombreuses que tes sourires, il vient les recueillir une à une comme des pierres précieuses qu'il garde près de son cœur. Rien ne lui échappe, ni la larme silencieuse, ni le soupir discret, ni la peur bien cachée derrière un visage qui se veut courageux. Et c'est pourquoi il dit: « Il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde les yeux veille quand tu dors. Dieu te protège quand tu n'en as même plus conscience. Dieu se tient près de toi quand tu penses être seul à te battre. Il n'abandonne jamais ses enfants, surtout pas quand tout devient trop lourd à porter. » Regarde comment Jésus, au milieu de la tempête, s'est levé et dit: « Tais-toi, calme-toi. » Marc 4:39. Alors que les disciples pensaient mourir, paniqués par les vagues et le vent qui les submergeait, et pourtant Jésus avait déjà la victoire en main avant même qu'il crie. Parfois Dieu semble silencieux, mais c'est parce qu'il attend le moment précis où son intervention deviendra une démonstration de puissance et de fidélité que tu ne pourras jamais oublier. Peut-être que toi aussi tu es sur cette barque, invisible, entouré par des vents de peur et des vagues d'inquiétude, te demandant si Dieu entend encore, s'il voit encore, s'il intervient encore. Mais écoute bien ceci, Jésus n'est pas absent de ta tempête. Il est simplement en train de se préparer à dire un mot qui va renverser le chaos en paix. Et quand Dieu parle, même la mer obéit. De la même manière, dans 2 Rois chapitre 6, lorsque le serviteur d'Élisée paniquait en voyant la multitude d'ennemis encercler la ville, il ne voyait que le danger, il ne voyait que la défaite, il ne voyait que la faim. Mais Élisée pria pour que Dieu ouvre ses yeux, et ce serviteur vit subitement les chars de feu, l'armée céleste qui avait toujours été là, mais qu'il n'avait jamais vue. Cette histoire te rappelle que tu n'es jamais sans défense, même quand tes yeux ne voient aucune issue, car le ciel travaille pour toi en coulisses. L'ennemi essaye toujours de te faire croire que tu es seul, isolé, abandonné, mais tu es protégé, entouré, gardé par des forces spirituelles que rien ni personne ne peut vaincre. Ce matin, Dieu te dit qu'il y a plus avec toi que contre toi
et que ce qui te fait peur va bientôt te montrer la puissance de Dieu à ton service. Alors lève les yeux car ton secours n'est pas caché, il est présent. Cette prière du matin n'est pas un simple rituel religieux, elle est une arme spirituelle que Dieu place dans ta main aujourd'hui, pour commencer ta journée non pas avec le poids de la peur, mais avec le poids de la gloire. Elle vient réveiller ta foi, elle vient redresser ta tête quand elle penchait vers le sol, elle vient rappeler à ton âme que tu n'es pas vaincu, tu es debout, tu es aimé, tu es protégé par un Dieu vivant qui agit encore. Elle va t'aider à respirer à nouveau, à retrouver le calme, à entendre le souffle du Saint-Esprit dans le tumulte de tes pensées. Elle va te donner la capacité de traverser cette journée non pas avec ton énergie, mais avec la force du ciel. Et cette force ne faillit jamais. Reste bien jusqu'à la fin, car une parole prophétique tirée du psaume 21 attend ton cœur. Une promesse précise que Dieu veut te libérer et qui va transformer ta journée en victoire annoncée. Ne laisse rien ni personne t'empêcher de recevoir ce que le ciel a préparé spécialement pour toi, car la bénédiction qui vient est plus grande que ce qui t'a blessé. Tu vas comprendre pourquoi tu tiens encore debout malgré les chocs de la vie, et pourquoi Dieu ne t'a jamais laissé tomber même quand tu pensais mériter l'abandon. Ce matin, tu vas sentir une paix qui dépasse l'intelligence humaine envahir ton âme. Et tu vas savoir que Dieu est en train d'agir pour toi. Alors reste, car chaque mot que tu vas entendre ensuite est une clé. Seigneur mon Dieu, en ce matin où tout semble peser lourd, je viens devant toi avec la sincérité de mon cœur, avec mon âme fatiguée mais toujours attachée à l'espérance que tu offres. Merci pour ce souffle de vie que tu viens de déposer en moi. Merci pour la lumière de ce jour qui me rappelle que tu n'as pas fini avec mon histoire. Merci parce que je suis encore vivant malgré les batailles que j'ai affrontées. Tu me donnes une nouvelle chance, un nouveau départ, un nouveau matin pour voir ta fidélité à l'œuvre, encore une fois. Et je choisis d'y croire, même quand mon cœur peine à le ressentir. Tu connais mes pensées plus que moi-même. Tu sais quand elles s'emballent, quand elles me font peur, quand elles deviennent des montagnes que je n'arrive plus à traverser. Mais aujourd'hui, je les dépose à tes pieds, car tu es le Dieu qui garde mon âme. Merci pour ta présence qui n'a jamais manqué, même quand je n'ai pas su la reconnaître, même quand j'ai douté, même quand j'ai crié que tu étais loin alors que tu étais tout près. Tu m'as gardé dans mon sommeil, tu m'as protégé dans ma nuit, tu as repoussé des dangers dont je n'ai même pas conscience. Je ne veux plus commencer ma journée sans toi. Je te confie mes projets, mes choix, mes pas, tout ce que je vais entreprendre aujourd'hui. Car je sais que sans toi, je peux m'épuiser pour rien. Que mes décisions soient guidées par ta sagesse. Que mes rencontres soient alignées à ta volonté. Que mes pensées soient purifiées de tout mensonge qui voudrait voler ma paix. Je veux marcher dans tes chemins, suivre ton timing, attendre ton feu vert même quand tout en moi veut courir. Seigneur, tu es mon guide et je choisis de suivre ta main. Je te donne aussi mes peurs, car elles sont lourdes, elles sont fatigantes, elles sont comme des chaînes autour de mon cœur. Mais tu dis dans ta parole que tu ne me donnes pas un esprit de peur, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Alors remplis-moi de courage surnaturel, d'une confiance inébranlable qui vient du ciel, d'une paix profonde qui remplace les tremblements antérieurs. Que mes émotions ne dirigent plus ma journée, mais que ta vérité devienne le pilier sur lequel je m'appuie. En toi, je suis en sécurité. Seigneur, je te confie mes blessures, celles que je cache, celles que je porte depuis trop longtemps, sans jamais les confier, celles qui ont laissé des marques dans ma confiance et dans mon âme. Viens guérir ce qui est encore ouvert, restaurer ce qui a été brisé, reconstruire ce qui s'est effondré dans mes pensées. Tu es le Dieu de la restauration totale et tu ne fais pas les choses à moitié, tu ne maquilles pas les fissures, tu répares en profondeur. Et aujourd'hui, je te laisse toucher ce que je ne peux plus cacher. Merci pour les portes que tu vas ouvrir, même si je ne sais pas lesquelles, ni quand, ni comment, car je crois que ce que tu prépares est bon, aligné, puissant et bénéfique pour ma vie. Merci pour les opportunités que tu vas placer sur mon chemin. Les rencontres qui seront des bénédictions, les solutions qui viendront au moment parfait. Je ne veux plus me tromper de direction, je veux te laisser conduire ma route avec précision. Mon secours vient de toi et de toi seul.
Je te donne ma langue aujourd'hui, Seigneur. Que mes paroles soient remplies de grâce, porteuses de vie, source d'amour et de vérité. Car une parole peut détruire, mais une parole peut aussi relever. Et je veux que ma bouche soit ton instrument. Garde-moi de la médisance, des paroles blessantes, des réactions impulsives, et apprends-moi à parler selon ton cœur. Que ma voix transmette la paix et non la peur, l'espérance et non la critique. Que chaque mot soit un acte d'amour. Je te donne mon regard, que mes yeux soient fixés sur toi et non sur mes problèmes, que mon attention soit tournée vers le ciel et non vers ce qui renforce la peur en moi. Aide-moi à voir la vie avec tes yeux, à discerner ce qui est vrai, ce qui est juste, ce qui est pur, ce qui conduit à la paix et à la vie. Ferme mes yeux aux illusions qui trompent et ouvre-les aux miracles qui m'entourent. Je veux regarder au secours et non au danger. Je te donne mes mains. Que tout ce que je touche soit marqué de ton amour. Que tout ce que je fais aujourd'hui porte du fruit et soit dirigé par ton esprit. Que mes gestes reflètent ta compassion, ta bienveillance, ta justice, car je veux être un canal et non un poids pour les autres. Que mes mains servent et bénissent au lieu d'écraser ou d'abandonner. Fais de moi un instrument de ta lumière. Je te donne aussi mes oreilles pour entendre ta voix au milieu du bruit, pour reconnaître ce qui vient de toi et ce qui n'est qu'une distraction du monde. Fais taire les mensonges que j'ai trop longtemps crus. Fais taire les peurs qui se sont installées en moi. Fais taire les accusations qui pèsent sur mon cœur et qui ne viennent pas de toi. Je veux écouter ta vérité, car elle me rend libre. Parle, Seigneur, ton enfant écoute. Je te donne mes pieds, dirige mes pas, éloigne-moi des chemins glissants, des pièges invisibles, des décisions précipitées qui pourraient me conduire loin de ta volonté. Guide-moi dans tes routes droites, tes chemins sûrs, ta destinée parfaite pour ma vie, car tu sais exactement où conduire celui qui te fait confiance. Je marche avec toi et avec toi seulement, car tu es ma direction. Et si tu fermes une porte, je veux savoir attendre. Et maintenant, Seigneur, je t'élève encore une fois, parce que tu es au-dessus de ma fatigue, au-dessus de mon incompréhension, au-dessus de mes manques. Tu es mon Père, mon rocher, mon refuge, mon défenseur, qui ne m'abandonne jamais quand la vie devient trop lourde. Tu me rappelles que je suis plus que ce que mes peurs me disent, plus que ce que mes cicatrices décrivent, plus que ce que mon passé laisse croire. Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Romains 8:31. Ta présence est ma victoire. Même si je me sens fragile, tu es ma force. Même quand je me sens perdu, tu es mon chemin. Même quand je me sens submergé, tu es ma paix. Et même quand le monde dit que c'est fini, tu dis que c'est le début d'un miracle. Je ne veux plus être guidé par ce que je vois, mais par ce que je crois. Et je crois en toi, en ton amour, en ton pouvoir, en ta fidélité infinie. Ma foi ne repose pas sur mes sentiments, mais sur ta parole qui ne change pas. Et ta parole déclare que tu es mon gardien. Seigneur, continue de me porter aujourd'hui, car je reconnais que sans toi, je tomberai, sans toi, je m'effondrerai, sans toi, je ne serai qu'une âme fatiguée qui survit. Mais avec toi, je me relève, je respire, je retrouve espoir. Marche avec moi à chaque instant de cette journée. Sois mon conseil, mon soutien, ma lumière, et fais de ta présence mon atmosphère. Dans ton amour, je me sens en sécurité. Dans ta parole, je trouve ma force. Tu es mon secours, et tu seras toujours mon secours. Tu es celui qui me garde, Seigneur. Tu es mon protecteur. Tu es l'ombre qui me couvre quand le soleil de l'épreuve brûle trop fort et que je n'ai plus la force de rester debout par mes propres moyens. Ta parole déclare: l'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Psaume 125. Et rien qu'en lisant cela, mon âme retrouve un souffle, car je sais que je ne suis pas exposé sans défense. Tu veilles sur mes jours, tu veilles sur mes nuits. Tu veilles sur mes pensées et sur mes pas, même quand je t'oublie dans le tumulte de ma vie. Tu ne me laisses jamais seul face à ce qui veut me détruire. Tu te tiens entre l'attaque et mon cœur, entre la peur et ma paix. Tu es mon gardien fidèle. Seigneur,
Tu dis aussi que le soleil ne frappera pas pendant le jour, ni la lune pendant la nuit. Psaume 21:6, et cela veut dire que ma vie n'est pas à la merci des saisons difficiles, ni des instabilités de ce monde. Quand les journées sont brûlantes de stress et d'inquiétude, tu ne me laisses pas brûler, tu mets ta main pour calmer l'ardeur de l'angoisse, tu poses ton ombre sur ma fragilité. Quand les nuits sont froides de solitude et de pensées qui tournent en boucle, tu ne me laisses pas mourir de froid intérieur, tu envoies la chaleur de ton amour me réchauffer. Rien n'arrive sans que tu le vois, sans que tu protèges, sans que tu limites la portée du mal. Tu es le Dieu qui rassure et qui garde. Souvent, je me sens petit face à tout ce qui s'accumule dans ma tête et dans ma vie. Mais toi, tu me rappelles que ma petitesse t'attire, que ma faiblesse active ta force, que mon incapacité ouvre la porte à ton intervention divine. Quand je pense que je vais m'effondrer, tu me portes. Quand je crois que je vais me noyer, tu m'attrapes. Quand mes mains lâchent prise, tu ne lâches jamais la mienne. Tu me gardes d'une chute définitive. Tu me gardes du désespoir. Tu me gardes de la honte qui veut m'envahir. Tu es mon soutien dans les moments où personne ne voit mes combats. Et c'est pour cela que mon soulagement commence quand je te regarde. Seigneur, tu connais la fatigue de mon esprit, tu connais le poids de mes responsabilités, tu connais le combat émotionnel que je ne sais même plus exprimer avec des mots. Tu es le seul qui comprend réellement ce que je ressens, le seul qui voit derrière le sourire que j'affiche, le seul qui entend les pensées que je n'ose pas dire. Tu ne juges pas mon épuisement, tu ne méprises pas mon manque de force, tu accueilles mon cœur tel qu'il est, même quand je n'ai plus de mots. Ton esprit prie pour moi avec des soupirs que je ne comprends pas, mais que toi tu comprends parfaitement. Tu es le Dieu qui lit mon âme. Je me souviens de tes œuvres, Seigneur. Je me souviens que tu n'as jamais perdu une bataille, que tu n'as jamais manqué à ta parole, que tu n'as jamais abandonné le moindre de tes enfants. Celui qui t'appartient ne finira jamais écrasé par le poids du monde, car ton bras est plus puissant que tout ce qui tente de me faire tomber. Tu es le Dieu des délivrances soudaines, des retournements inattendus, des victoires impossibles à prévoir. Rien ne te dépasse, rien ne te surprend, rien ne te limite. Tu es le roi qui règne même quand je ne comprends pas ta stratégie. Je crois que tu as déjà préparé une issue pour chaque situation qui semble fermée, une solution pour chaque problème qui semble insoluble, une lumière pour chaque tunnel qui semble interminable. Mon histoire ne s'arrêtera pas dans la douleur. Elle se terminera dans ta gloire, parce que tu en es l'auteur et tu écris toujours des fins victorieuses. Je refuse de croire que je suis abandonné ou oublié, car ta parole dit que tu me gardes en tout temps. Je me tiens sur cette vérité comme sur un rocher qui ne s'effondre jamais. Tu es le Dieu du secours constant. Même si la peur revient frapper à ma porte et tente de me convaincre que je vais échouer, je choisis de ne pas l'écouter aujourd'hui. Même si mes pensées veulent me faire croire que l'avenir sera difficile, je déclare que mon avenir est entre tes mains et c'est la meilleure place qui existe. Même si mon cœur bat fort sous l'anxiété, ta paix va calmer chaque tempête intérieure. Je ne veux plus me laisser dominer par mes émotions, je veux me laisser guider par ta vérité. Ta parole est plus forte que la voix du doute. Tu me dis que tu es celui qui me garde, et ce mot « garde » n'est pas une vague promesse, c'est ton identité même. Tu ne surveilles pas ma vie de loin, tu n'es pas un simple spectateur de mon histoire. Tu es mon protecteur, engagé, présent, attentif. Tu es celui qui met une barrière là où l'ennemi veut me toucher. Tu es celui qui ferme l'accès à ce qui veut voler ma joie. Tu es celui qui repousse les flèches que je ne vois même pas arriver. Quand je pense être seul à me battre, en vérité tu as déjà pris position. Tu es ma forteresse. Je me souviens aussi que tu as dit « Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. » Psaume 23:4. Et cette parole me rassure dans les jours sombres, car même l'ombre la plus effrayante ne peut pas dominer la lumière que tu portes. Avec toi, je ne suis jamais livré à moi-même, je ne suis jamais au bout de mes ressources, je ne suis jamais sans espérance. Tu es ma compagnie fidèle, tu es mon ami véritable, tu es celui qui marche avec moi à chaque pas, tu es une présence réelle.
pas un concept lointain. Et ta présence change tout. Seigneur, je veux te dire merci pour les miracles que tu accomplis dans l'invisible. Merci pour les interventions que je découvrirai seulement avec le recul. Merci pour les portes fermées qui ont été des protections déguisées. Je reconnais que ton plan est meilleur que le mien, que ton calendrier est parfait même quand j'ai l'impression que tu tardes, que tes choix sont sûrs même quand je ne les comprends pas. Tu travailles pour mon bien, toujours. Sans exception, je veux apprendre à te faire confiance pleinement et pas seulement lorsque tout va bien. Tu es le Dieu qui garde mon avenir. Je te remercie pour chaque larme que tu effaces, pour chaque souffle que tu renouvelles, pour chaque matin où tu me donnes la force de me lever malgré les tempêtes de la veille. Tu es le Dieu du renouvellement quotidien. Tu es le Dieu de la force qui renaît. Tu es le Dieu du courage imprévu. Ce moment que je passe avec toi n'est pas une perte de temps, mais une infusion de vie qui me permet de continuer. Tu es mon énergie, tu es mon souffle, tu es ma paix, et sans toi je m'épuiserai. Je veux que mes pensées se calment en toi, que mon âme se repose, que mon cœur apprenne à se relâcher dans ta présence. Je veux sentir ta paix couler comme une rivière, tranquille dans chaque recoin de mon être. Je veux savoir que je n'ai rien à prouver ni à forcer, car tu m'aimes déjà dans ma fragilité. Je veux que tu prennes toute la place aujourd'hui et que tu sois la priorité avant les urgences du jour. Tu es mon refuge sûr, ma cachette secrète, mon lieu de repos. Avec toi, je respire enfin. Merci Seigneur pour ma famille, merci parce que tu les gardes aussi, parce que tu poses un mur de protection autour de chaque personne que j'aime. Protège-les sur la route, dans leurs décisions, dans leurs émotions, dans leurs relations, dans leur vie spirituelle. Que ta paix règne dans nos maisons, que ta joie soit notre force et que ta sagesse soit notre guide. Que personne dans ma famille ne reste captif de la peur ou de la confusion. Nous sommes tous sous ton regard bienveillant. Je te remets mes finances, Seigneur, car même ce domaine qui pèse parfois lourd dans mes pensées est sous ton autorité. Viens ouvrir les bonnes portes, attirer les bonnes opportunités, multiplier les ressources nécessaires, mais surtout apprends-moi à toujours mettre ma confiance en toi et non dans l'argent. Je veux gérer ce que tu me donnes avec intelligence, avec générosité, avec obéissance. L'argent ne sera jamais mon maître. Tu es le seul Seigneur de ma vie. Tu me conduiras et tu pourvoiras. Je te demande, Seigneur, de me donner la sagesse de parler quand il faut et de me taire quand c'est mieux, la force d'avancer quand tu le demandes et la patience d'attendre quand tu me dis d'arrêter. Fais-moi marcher selon ton rythme et non selon la pression de mes émotions ou des attentes du monde. Que ton esprit soit mon GPS et ma boussole pour chaque décision, petite ou grande. Je veux être guidé, pas perdu. Je veux être en paix, pas dans la précipitation. Je veux te suivre sans regarder en arrière. Tu es ma lumière dans l'obscurité. Tu es ma force dans la faiblesse. Tu es mon espoir dans le doute. Tu es ma victoire dans le combat. Je crois que tu m'entoures et que tu ne me laisses pas tomber. Je crois que ton regard veille sur moi à chaque seconde. Je crois que tu me couvres d'un amour que rien ne peut détruire. Même si je ne ressens pas toujours ta présence, je crois que tu es là. Et cette foi est déjà une victoire sur mes pensées sombres. Tu es le Dieu qui garde ma paix. Je choisis de déclarer que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8, 37. Je choisis de proclamer que je suis protégé par la puissance de ton nom. Je choisis de marcher la tête haute même quand mon cœur tremble encore. Car ma foi ne dépend pas de l'absence de combat, mais de la certitude que tu combats avec moi. Je choisis d'écouter ta voix et pas les menaces du découragement. Je choisis de rester debout sous ta protection. Mon secours vient de toi. Ce matin, dans le calme de ta présence, je veux m'arrêter et respirer profondément, car tu m'as dit, je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix. Jean 14, 7, et cette parole devient mon refuge intérieur. Cette paix n'est pas une émotion fugace, c'est une torse stable qui me porte et me sécurise. Je veux écouter ce silence qui parle plus fort que tous mes problèmes. Dans ce moment, tu me rappelles que je ne suis pas seul et que tu tiens ma vie dans tes mains. Et dans tes mains, tout est en sécurité. Seigneur,
Tu me rappelles que tu es celui qui me garde dans tous mes départs et dans tous mes retours, que tu surveilles chaque transition de ma vie avec une attention parfaite et un amour indestructible, et cela m'apporte une paix que je n'avais pas imaginée. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et pour toujours. Psaume 12, 21 duette. Cette promesse, je la garde dans mon cœur, comme un bouclier contre l'inquiétude qui veut s'installer. Peu importe où je vais, ce que je traverse ou ce que j'affronte, tu précèdes mes pas, je ne marche jamais seul, car ta présence ouvre la route. Tu es mon accompagnateur éternel. Tu me gardes non seulement de ce qui est visible, mais aussi de ce qui est invisible, de ce que je comprends et de ce que je ne vois pas encore, des pièges que l'ennemi prépare en secret et que tu détruis avant même qu'il s'approche. Tu me gardes de la fatigue intérieure qui cherche à me briser, des décisions impulsives qui veulent me faire chuter, des mauvaises directions qui tentent de me détourner de ma destinée. Ta protection n'est jamais partielle ou hésitante. Elle est totale, parfaite, constante. Je suis enveloppé dans ta bienveillance. Tu veilles sur mon âme comme le trésor le plus précieux. Même lorsque je suis entouré d'obstacles, tu places autour de moi des anges puissants, des sentinelles invisibles, une armée céleste prête à combattre pour moi chaque seconde. Comme pour Élisée, tu ouvres mes yeux pour que je voie qu'il y a plus de soutien céleste pour moi que d'adversité contre moi. Aucun ennemi ne peut franchir les murs que tu bâtis autour de ma vie. Aucun mal ne peut prospérer contre un enfant protégé par le roi des rois. Tes anges gardent ma maison, mon corps, mon esprit. Ta fidélité est mon rempart. Seigneur, tu me fais avancer même quand je ne sens pas mes forces. Tu me relèves même quand mes genoux tremblent. Tu mets un souffle nouveau dans ma poitrine. Quand je pense souffle nouveau dans ma poitrine, quand je pense suffoquer sous les poids de la vie. Je ne suis pas destiné à vivre courbé par ce que j'ai vécu. Je suis appelé à marcher dans ta paix, à respirer ton amour et à rester debout par ta grâce. Tu me rappelles que la fatigue n'est pas une fin, mais une invitation à m'appuyer sur toi davantage. Et aujourd'hui, je m'appuie totalement sur toi. Les montagnes qui se dressent devant moi ne sont pas là pour m'écraser, mais pour devenir des témoignages de ton secours, des monuments de ta puissance, des preuves vivantes que tu délivres encore aujourd'hui. Tu transformes chaque épreuve en victoire, chaque combat en expertise, chaque larme en croissance. Rien de ce que je traverse ne sera inutile, car tu sais comment tirer un miracle de ce qui me semblait une fin. Avec toi, aucune histoire n'est terminée tant que tu n'as pas parlé. Et tu parles toujours vite. Seigneur, je dépose la peur d'échouer, la peur de ne pas être à la hauteur, la peur de manquer, la peur de perdre, la peur du futur, car toutes ces craintes sont écrasées par ta présence. Là où la peur crie, tu réponds avec assurance. Là où l'angoisse menace, tu t'élèves comme un guerrier pour me défendre. Là où mon âme tremble, tu me tiens fermement. Je ne crains plus les lendemains car tu y es déjà. Je ne crains plus les saisons difficiles car tu les as déjà traversées avant moi. Je déclare que ma vie ne sera plus dirigée par mes émotions instables, mais par ta parole immuable, que mes pensées ne seront plus guidées par les mensonges du doute, mais par ta vérité éternelle, que mes décisions ne seront plus prises sous la pression de la peur, mais sous la direction de ton esprit. Aujourd'hui, je reprends le contrôle de ma paix en te laissant en être l'auteur. Aujourd'hui, je choisis la confiance et non la panique. Aujourd'hui, je marche avec certitude sous ta protection souveraine. Tu es mon refuge solide. Je te confie tout ce que je suis, Seigneur. Mon cœur, mes projets, mes rêves, mes failles, mes attentes et mes peurs, car je veux vivre une vie alignée sur ta volonté parfaite et non sur mes propres raisonnements limités. Garde mes pas loin des pièges, garde ma bouche loin des paroles qui blessent, garde mes pensées loin des mensonges du diable, garde mon cœur loin de l'amertume qui détruit. Dirige-moi, corrige-moi, forme-moi. Je suis à toi, totalement à toi, et je veux marcher avec ton sceau de paix sur ma vie. Tu es le Dieu qui voit, le Dieu qui garde, le Dieu qui protège. Tu sais exactement comment me guider vers les portes que tu as ouvertes, comment me détourner des chemins de destruction, comment me soutenir même quand je me suis égaré dans mes propres choix.
Tu ne renonces jamais à moi. Tu ne te fatigues jamais de me relever. Ta patience est une preuve de ton amour sans fin. Je suis ton enfant, et tu as porté ma bataille sur tes épaules. Par ta parole, je me relève aujourd'hui de tout ce qui voulait m'écraser, de tout ce qui voulait étouffer mon espérance, de tout ce qui voulait me voler ma joie. Je refuse de rester victime de mes pensées. Je deviens victorieux par ton secours. Je refuse de porter un poids que tu portes déjà. Je refuse de croire que je suis seul, car le ciel est engagé pour moi. Je refuse que les mensonges dominent ma vérité. Je suis debout avec toi. Tu dis que ton secours est constant, que tu gardes ma sortie comme mon entrée, que rien ne peut arriver sans passer entre tes mains percées, et cela suffit pour me donner une paix profonde, mais puissante, une paix inébranlable qui traverse les mauvaises nouvelles, sans se briser. Je suis gardé, je suis soutenu, je suis fortifié, je suis protégé par le Dieu Tout-Puissant. Je ne tomberai pas, mon âme est entre de bonnes mains. Tes mains. Même si le monde essaie de m'écraser sous les attentes, je choisis la liberté en toi. Même si les circonstances veulent m'imposer la peur, je choisis la paix que tu me donnes. Même si les voix du doute cherchent à crier plus fort, je choisis d'écouter ta voix douce et sûre. Tu es la vérité qui me stabilise. Tu es la paix qui me sécurise. Tu es la présence qui m'apaise. Et avec toi, je peux respirer à nouveau. Tu es mon refuge jour et nuit. Seigneur, que mon cœur écoute ta voix plus que celle de mes inquiétudes, que mes yeux se lèvent vers toi plus que vers mes problèmes, que mes pas te suivent plus que mes hésitations, que ma vie devienne une démonstration de ta fidélité. Je veux que chaque partie de mon être soit alignée sur ta présence. Je veux que chaque battement de mon cœur te dise oui. Je veux que chaque souffle soit une louange. Je veux vivre guidé par toi. Je me tiens dans le silence un instant, car tu me dis, c'est dans le calme et la confiance que sera ta force. Ésaïe 30:15. Et dans ce calme, ma foi respire et mes pensées se soulagent. Ce silence n'est pas un vide, c'est une rencontre, c'est une guérison, c'est un repos profond au centre de ton amour. Ta paix enveloppe mon âme comme une couverture chaude dans les heures froides de la nuit. Je n'ai plus besoin de lutter contre tout. Je peux me reposer, car tu gardes mon âme. Et maintenant, Seigneur, je veux marcher dans l'obéissance comme un brave âme qui a suivi ta voix sans tout comprendre, sans voir tout ce que tu ferais ensuite, mais qui a avancé par foi et sa confiance a ouvert les portes d'une destinée incroyable. Genèse, fais-moi avancer même dans l'incertain, car l'incertain avec toi est plus sûr que la sécurité sans toi. Fais-moi écouter ta direction avant ma logique. Fais-moi suivre ta paix comme un feu de signalisation intérieure. Je veux obéir parce que je crois que tu sais mieux que moi. Je relâche maintenant, au nom de Jésus, une parole prophétique puissante tirée du psaume 21. Ce qui te faisait plier va désormais te faire fléchir les genoux en adoration. Ce qui voulait t'écraser va devenir l'occasion où Dieu montrera que c'est lui qui garde ta vie. Ce qui paraissait trop lourd va devenir léger sous la puissance de sa main. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et pour toujours. Cela veut dire que tu ne tomberas pas sur chemin, que rien ne pourra t'arracher à ta destinée, que Dieu a déjà sécurisé ta victoire. Ton âme est protégée, tes pas sont gardés, ta vie est scellée dans sa paix. Que l'Éternel te bénisse puissamment aujourd'hui, qu'il remplisse ton cœur d'une paix surnaturelle que personne ne pourra voler, qu'il te donne la joie au milieu des responsabilités, qu'il t'accorde la clarté là où il y avait la confusion, qu'il mette la lumière là où il y avait l'ombre, qu'il ouvre les portes que personne ne pourra fermer. Que chaque pas que tu fais devienne un témoignage que Dieu te garde et marche devant toi. Que ta journée soit marquée par des signes de sa présence. Tu n'es pas seul, tu n'es pas oublié, tu n'es pas exposé sans défense. Tu es gardé par le Dieu qui ne sommeille ni ne dort. Tu es entouré d'anges puissants. Tu es couvert par une grâce qui ne se consume jamais. Que la paix du Christ repose sur toi comme un manteau de douceur. Que ton âme respire, que ton esprit se relève, que ton cœur retrouve sa force. Si Dieu est ton refuge,
rien ne pourra te détruire, et Dieu est ton refuge. Si cette prière a touché ton cœur, ne pars pas sans poser un acte de foi. Écris « Amen » dans les commentaires pour déclarer que Dieu est ton refuge. Abonne-toi pour recevoir une parole chaque matin. Like et partage cette prière pour bénir une autre vie aujourd'hui.